Ech begréissen iech zu enger neier Episode vu Splatoon 3, dem Story Modus. Jo, ech hunn et wierklech hikrut en Ufo mat engem U-Boot ze verwiesselen während 10 Folgen. Kann ee bal de Geck maachen, also dat do war natierlech en U-Boot. Hunn ech beim Schneider eréischt gecheckt, also ech hu meng eege Sprooch hei erëm entwéckelt. Klenge Meme muss sinn. Mir maachen awer haut en neie Schratt. Den hei Secteur hu mer jo komplett ofgeschloss, wéi mer et jo gesinn hunn. Och déi aner Secteure sinn komplett erforscht a mir ginn eben haut an d'Fragezeichegebitt hei, nämlech Sektor Nummer 5. Hätte mer och scho kënnen éischter goen, mir hunn awer bewosst d'Reiefolg hei agehal. Kucke mer, wat si elo hei soen. Firwat sinn déi Roueren iwwerhaapt gutt? Ökowald, Baumhügel, also gëtt bësse méi ekologesch haut. A mir gesinn, Dat hei e bësse méi Zickzack ass. An hei ass och kee Signal vum Bopi. Also ass hei e bësse sou een Zwëschenlevel, Zwëschensektor vläit erëm. Vläit och gutt fir eis, fir awer mat der Story e bësse virun ze kommen. Ech gesinn direkt, mir hunn hei schonn eppes fir opzedecken. Mir kucken eis e bëssen dat un. Also mir si e bëssen am Ökomodus da, wéi et haut ausgesäit. Kucke mol, ob mer dat do schonn esou opgeboostet kréien. Jo, kréie mer. An da kënne mer do vläicht schonn haut e Level spillen. Also mir hu lo vill natierlech direkt am Ufank ausginn. Kucken eng Kéier esou. Jo, mir missten der natierlech vill méi och schonn opdecken. Mee ech géif awer soen, fir einfach och direkt elo unzefänken, reflektéieren a gewannen, de Winkelmarker an d'Zil erreecht. Kucke mer mol, wat dat ass. Da notzen ech bëssen, mir si jo elo mëttlerweil Mäerz, wou déi hei Episode erauskënnt, bëssen iwwer déi lescht Nintendo Direct ze schwätzen, wat punkto Splatoon ugaangen ass. An och deelweis eng Enttäuschung vu menger Säit aus, mee ech mengen awer och déi meescht Wann ech den TL Discord bëssen duerchgelies hunn oder sou och net all ze grouss begeeschtert waren. Neen, ech huet just ugekënnegt. Ähm. Ah, okay, dat do ass dann déi nei Ability, wéi et ausgesäit. Ähm. Mal net wëssen, wéi déi funktionéiert. Och net schlecht. Mir kënnen awer sou d'Saach net. Ja, bleiwen mer eng Kéier e bësse stoen. Déi Ulti, déi mer ni benotzt hu bis elo, déi Fäegkeet, wann ee wann dat sou kann nennen. Ähm, direct. Et war eng Ufanks Februar, wann ech mech net ieren. A du huet Splatoon och bëssen eppes krut. Den éischten DLC gouf ugekënnegt. An den DLC ass, to be honest, eng ah, kann ich so Beleidigung, um ehrlich ze sinn. Wat do méi krut. Wëll si man einfach back to the roots. Da kréie Splatoon 1 op eng Kéier sou ënnen, kënne mer e bësse spille goen. Wat ech bësse lächerlech fannen, soen ech ganz éierlech. Kanns du einfach elo sou een ëmbréngen, jo? Ups, ups. Dat ass natierlech ganz vill Tënt, jo. Sou kanns d'Leit dann murksen, wosst ech emol net. Mee wat eben dat ugeet, also den éischte Wave, soen ech éierlech, wäert ech mer net kafen, well wann ech Splatoon 1 wëll spillen, dann hunn ech meng Wii U hei nach stoen. An kann déi einfach maachen. Oh, dat do gëtt interessant. Dat heescht, mir elo do muss man e bëssen och nach ziele kënnen. Ah, do kann een da sou an voilà. An den zweeten DLC ass dee kënnt jo elo am Fréijoer da scho raus. Ups. Also ech si grad bësse faszinéiert vun der Ability hei. Sou, mir hunn dat do dann hikrut. Mee dann déi zweet ass natierlech och e bëssen Hoffnung do, datt do eng bëssen esou eng Aart Octo-Expansion vläicht giff kommen. Mee déi éischt, soen ech éierlech, wäert ech net direkt kafen. Ech kafe mir eréischt den DLC, wann den Déngens eraus ass. Lo ginn mer einfach hei. Okay, dat geet elo net sou gutt. Maache mer mol dat do esou. Bëssen hei hätte mer och misse vläicht anescht léisen. Mee voilà, et ass eben hei ass eben esou en Iwwergangslevel am Sënn vun, dat mer einfach, Salut Eric, wéi ass et? Also och Youtube ass erëm, Twitch ass erëm mat dobäi, entschëllegt, wat dat do elo fir e Modus ass. Mir ginn awer mol hei, elo sinn ech bësse lost, do kann ech elo hei esou. Mee dat war en DLC-Talk, wou deen ech bëssen enke wollt bewosst schwätz, driwwer schwätzen, well. Come on. Dat ass e bëssen Geck mat de Leit gemaach. Okay, ech muss esou iergendswéis sou eng domm Etappen. Well ech kann déi Dénger net benotze fir selwer dohinner ze schwammen. Dat gesi mer jo mol alleguer. Ech hunn awer schonn iech si krut, déi Zipsen. Voilà, dat do krute mer mol. Muss ech just nach kucken, fir do richteg ze zilen. Sou, dat war da scho mol eng. Déi blénkt. Mee jo, also och d'Thema DLC, ech mengen den Eric huet och eng Kéier e bëssen ugeschwat a sengem, oder war ech bei Ruffkopf, a sengem däitsche Projet och eng Kéier do Reklamm dofir gemeet. An da muss ech waarden op den richtegen Timing ze hunn. Also mir gesinn do dréint eppes déi ganze Zäit an do muss en einfach kucken de richtegen Timing do ze hunn. Ähm, kënnt der mir wierklech an d'Kommentare schreiwen, ech mengen net datt een Soss bewosst den ech lo versoff. Ok, mir hunn Tickroll, tiptop. Dat soss ee Mënsch sech dat fräiwëlleg keeft, dat ass bëssen de Geck gemeet. Also wat mäi grousse Problem ass, ass einfach, mir bezuele schonn hei Spill, soe mer mol ganz krass, mëttlerweil sinn et scho bal 70 Euro. Ganz krass gesot. Okay, mir hunn elo e bëssen hei ze greedy gespillt. Ass eigentlech elo e bësse spaasseg da fir iech nozekucken. Also muss een e bësse mat de Maueren och nach äh, spillen. Da spammen wir bëssen. Ech fannen einfach ze hefteg, dass de carrément sees, hei komm, hei ass nach en DLC. Sou, deen ass mol endlech fort. An äh, Dir hutt Dir hutt d'Spill zwar schonn, mee Dir kënnt nach eng Kéier d'Suen dofir ausginn. Äh, nee, merci. Ech giff, also ech si mat der Ulti oder der Spezialfähigkeet bësse méi grad genervt, wat dat ugeet. Äh, ass net mäin Favorite, mee et ass interessant, dass de sou, ech soen éierlech, dat do gesäit scho fir mech méi aus, wéi wann s de giffs hacken. Lo, lo misste mer richteg stoen. Ech weess net, wéi den, wéi aner Leit dat gesinn. Jo, Big Cry Wave 1, jo. Ech fand einfach de Geck gemeet mat de Leit. Well ech. So, dat hu mer hikrutt, well et ass einfach, fannen ech, ähm, scho bal, wéi kann ee soen, okay, dat gëtt ganz witzeg hei. So, jo. Lo mun ech, lo gëtt et ganz witzeg. Lo muss ee kucken, wéi een do erakënnt an déi verschidden Ebenen. Ech och hei eng Kéier dat do üben. Uff, dat gëtt witzeg. An der mierkt, ech probéiere grad iergsi eppes Sënnvolles hei ze verzapen, mee dat klappt iergsi lo nëmmi. Well mer hei wierklech cool Moves hunn. Also mir ginn awer d'éischt dat do maachen. Und dann ähm, ja, muss man, also, do gëtt schon ähm, Multitasking hei gefrot. So, dat do misste mer dann hikrut hunn. So. An dann geet déi do scho rëm zréck, ne? Oder? Ja, déi geet scho rëm zréck dann. Dat heescht, dat ass och schon witzeg, dat ech da muss sou am Zickzack alles maneen opkréien. Okay. Dann hei. Also ich kann awer lo wéinstens hei, an déi geet awer schon direkt zréck. Okay, dat heescht hei wäert wahrscheinlech de Punkt vun der Verzweiflung sinn. Dat heescht, zack. Da geet dat do schon net méi. Okay. Ähm, ich weess, wéi s du dat dee Level an Erënnerung hues. Ech struggle grad bëssen hei, Erik. An dann hei. Da geht dat do schon erof. Ich kéint... Dat war ziemlech gutt, okay. Okay, dann muss man wirklich so schaffen. Mee punkto DLC Wave 1 ruffen ech hei zum Boykott carrément op. Da kucke mer hei. Da hu mer schonn domm verkackt, well mer falsch geziilt hunn. Wann dir mengt se wierklech ze kafen, dann ass iech och net méi ze hëllefen. A fir all Splatoon-Liebhaber, ech mengen iech sou ginn et awer Grenzen. Ah Gott. Dat do ass ja och wierklech, fannen ech, eng Pixelgewurschtels. Sou. Da kann ech hei erop. Da geet de Buttek schon net méi. Gutt. Dat do wësse mer net, wéi et geet, mee mir mussen hei komboen. Also dat gëtt schon e witzege Part. Ech kucken eng Kéier, d'Opnam leeft jo. Voilà, mir si scho bei 11 Minutten. Da kann et gutt sinn, datt der haut just eppes gesitt. Ja, zemools wann ech do net dra gezielt kréien. Sou, nach eng Kéier Versuch. Ja, da Also groussaarteg motivéiert mech dee Level hei net. Mee bon, et muss och bësse Combo-Gedöns eng Kéier kréien. An dann muss een hei och kucken. Denken ech emol, mat hei op sollen. An da komme mer do schon méi virun. Dat do wahrscheinlech eppes dann triggere soll. Fannen ech natierlech en interessante Level fir dat Ganzt eng Kéier bäizebréngen. Mä ech sinn net begeeschtert vun deem. Ech fannen dat do ass scho bësse wéi hacken, mat sengen eege Weeër do hacken. An voilà. Ech hat do och scho lo gesinn, wéi mer erëm sou onnéideg Zäit huelen. Ech muss jo awer hei erop. Ja, da falen ech do erof. Okay. Ähm, gëtt nach witzeg dat do. Zemools mer hei lo erëm mussen eis esou Dat do klappt och einfach net. Do muss ech och sou eppes ronderëm spammen. Kann och net an engem One-Hit maachen, ne? Okay, geet scheinbar da. Ech verstinn einfach déi Logik net vun deenen Zipsen hei. Also ech verstinn se schonn, wann een se benotzt fir ze schwammen, mee fir esou am Kampf ze benotzen, gesinn ech einfach keng Logik dran. Dat ass jo fir mech sou Splatoon 3 Fail. Alleng an der Datei gewurschtels, dass du kee Kampf deen s de hei mëss. Du muss éischtens d'ganz Zäit hei op. Da muss du kucken, dass du sou se kanns treffen. Mee bon, da komme mer erëm hei an déi puer Passagen. Dat ass schonn e coolen, coole Gimmick. Da gëtt hei scho wahrscheinlech ze enk. Nee, dat geklappt et. Okay, da kënn hei schon direkt. Da kommen wir schon nämlich. Ja, da fahren wir am Ruf. Da muss man aufpassen. Ähm, weil wir recht viel Leben méi. Die Passage, oh, déi muss spielen, keine Ahnung. Ah, okay, da ich kriegt man schnell. Zack, zack. Gut, one, two. One, two, da geet et. Mee do ass wierklech eng tricky Passage, wa mer net wëssen, wéi mer eis do sollen uleeën. Ech och do eng Kéier zack. Och schon fir do ëmmer sou an déi Mëtt genau ze zielen. Dat skillméisseg och seech. Ech fonnt och sécher luckméisseg opgebaut dat Ganzt. Och dat do erëm. Ah, do merke mer schon, mir hei net Wee net agemoolt hunn. Ähm, ass halt sou eng Dräierkombo. De Quadrat vun der Verzweiflung, dat wësse mer scho wéi de Park wäert heeschen. Ähm, an ech wäert wahrscheinlech just ee Level dann haut spillen, wéi dat ausgesäit. Ech muss jo awer hei erop. Dann hänke mer schonn. Well dee Roller net explodéiert. Mir muss jo awer esou erop, dat bréngt näischt do no hannen ze schéissen an ähm, voilà. Geet hei zack. Geet hei zack. Do huet et och schon iech net geklappt, dann gi mer hei erop. Voilà, dann hu mer d'Sequel. Okay. Näischt gesot an dat war en interessanten leschten, lo kënnt de leschten Checkpoint eréischt. Dat heescht och do musse mer elo e bëssen nach eis dru ginn mat just engem Liewen. Komme mer hei einfach erop. Ja, dann hu mer nach zwou Kolleeg natierlech. Dat ass ganz cool. Also verstoppen. Mee ech sinn net begeeschtert vun engem Multi Ulti hei. Sot ech Multi war kritt nie. Soen ech ganz éierlech. Dass se dat do soll bréngen. Kann een do vläit. Bon. Muss ech elo wierklech esou fueren, do d'Balance ze treffen, wat jo quasi onméiglech scho bal ass. Ähm, ne, warte, also die Küppe do war méi, méi tricky. So eng méi nach hat. Voilà, geet och esou. Dann ass awer lo nach méi eppes opgeploppt. Dat heescht elo. Okay. Lo kënne mer mat deene Ballons schaffen, well virdrun mengen ech net, datt dat eppes bruecht huet. Ech loosse mer einfach hoffen, datt do Ballons opploppt. An da geschitt dat do. Da kënnt nach, ah, da gëtt och Sniper, na merci Spill. Okay. Komm mal erst hier gut mam Lucky Ballon Punch. Dat war de leschten. An da geet de Wee hei erop. An dann hale mer den Level iergendwéi komesch an Erënnerung. Soen ech ganz éierlech. Komesche Quadrat, komesch Geschicht, mee interessante Wee fir sech mat der ganzer Zeen ze befaassen. Mir hunn iwwer 7 Minutten hei gebraucht. Ech kucken op d'Auer, ech mengen et ass besser fir meng Nerven. Lo Feeler genau ze maachen, well ech hunn wéinstens am Level e bëssen opgereegt, muss ech zouginn. Mech hunn awer méi iwwert den Nintendo Direct opgereegt, insbesonnesch de Splatoon-Deel. Ech sinn e Splatoon-Spiller, ech sinn net sinn ee vun den beschten, awer ech sinn awer een, deen am meeschte gespillt och huet. Natierlech Splatoon 1 war méi heavy, kind of. Dir kritt besser Musek am nächste Part, verspriechen ech iech. An fir de Rescht ass eben de Punkt, wann s de mech awer esou veraarsche wëlls mat Alles erëm recyclen. Traureg gesot, Mario Kart 8 Deluxe ass jo mëttlerweil d'nämmlecht. Mario Kart 2 gëtt jo elo recycelt. Ja, dann weess ech net, wéi et nach viru soll goen. Fir mech punkto Nintendo nach an enger gewëssener Zukunft. Well mir gi mol einfach dovun aus, 2024, tippen ech mol, ech weess net, wéi dir et gesitt, da wäert eng nei Konsol awer wahrscheinlech dann iergendwann eng Kéier opploppen, ne? Voilà, mir loossen Mister Goofy nach e bëssen hei sichen. An ob ech nach eng Konsol do matmaachen, weess ech grad éierlech gesot net. Sou wéi et momentan leeft. Ech weess et grad net. Mee Dir kënnt mir och an de Kommentare schreiwen, ob Dir wierklech elo hyped sidd op déi éischt Wave vu Splatoon, déi DLC-Geschicht. Alleng dass 25 Euro muss een bezuelen. Weess et net, géif ech mol einfach soen. An voilà, wëll mer elo hei net eropfëllen, well dono muss se nach e bëssen talken, géif ech einfach soen. Dat wär et fir dëse Méinde gewiescht. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken an dann gesi mer eis nächste Méinden dann mat engem weidere Level. A mol gespaant, ob mer hei wierklech just nach ee Level pro Part kréien, well dat gëtt nach eng laang Geschicht. Dann si mer nach laang net fäerdeg. Allez, bis nächst Kéier an ciao ciao.